Kariya. A nyɛ ni bola yɛltɔɣ shɛli zuɣu ŋɔ maa ka so zuɣu ka n bola a nyɛ naa n-daa tim ma na. Chɛndi maa di daa kul paligi paligila n suhu hali nti yɛli ni bola m-bɔra. To yɛlimaŋli lala chɛndi ŋɔ maa ni yɛn ni daa paligi n suhu maa, baŋdi maa o daa kul tɔhirimi n-kul tɔhiri n-kul kahigi li. Dama Dagbaŋ maa ni ŋun zirisi o maŋa ŋun lihiri diɣi. Lala n-nyɛ li. A kul baŋ ni a viɛla, a bi lan A bi lan lihiri diɣi. Lan lihiri diɣi. To di zuɣu ka m bɔri ni n gbuliga di tibili. To amaa n lee bɔrimi ni di nyɛ ashili ni a timsim maa ni. To. A yɛtɔɣa daa nyɛla ka di kul nyɛ n kul dola palo ni. A nyɛla a ni bɔri bɛ soya? Fushee. A paɣa bɔrɔbɔrɔ a kul dolo. N kpaŋsi ma. Fushee na yaa nyin dee dolo. A daarisichi di kul yɛn nyɛmi wɔb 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 wɔb. To. Nyama bɛ ni ti yɛli a ni nyɛ nabia maa. Nam maa a kul yɛn doli nam hali ka sokam kul karitimi ni o baŋ. Ka ku nya fushiina da wuri maa ni. Wato ka daa ni zaŋ fushiina kpɛhi n kɔbili. To n tibo ŋun ku yɛn nyɛli. Nyama a ka ka a chaŋ chaŋ ti labi nyaaŋa. A ka ka a chaŋ ti labi nyaaŋa. Binshɛɣu din chɛ ka n yɛli maa nyama hali a yi kana ti yuli gungbaŋ gumachuɣu maŋmaŋ. So daa bi silim o ka o silim o maŋa. To din ka n bɔri ni a lɛbisi ŋɔ maa. Gumachuɣu n-kuli du gungbaŋ nti paari yoli maa ka gungbaŋ maa ku zaŋ o na hali ti ŋme tiŋa. Ka o silim o maŋ ka yɛli ni o daŋ gba yi ni yaasimsila ŋun mali li. Naayɔ ŋun na mini lee ku du tia ka ti ŋun maa zaŋ o na hali ti ŋme tiŋa ka pani ŋuna. Di zuɣu shee na di kuli niŋ fa waɣili biɛla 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 biɛla. Bawula man kuli lahi niŋ fa waɣili. Ni yɛli ni Amirika ti leei baa ŋun ŋun bili ka chɛhiri ŋɔ maa bi yina shɛli. M bɔri ni a kɔya a yɛli di kuli kakili ka Naawuni. Di kakili ka Naawuni. Ka o n-di chɛ ka o. N daa yi baŋya. A yɛ bɛ yɛn bɔhi kɔbili ka mi ni bim na bɛ di ku tooi ŋmaligi ka ʒi lala bɛ niŋ a la di so ka Naa ku yɛli ŋɔ di kaki di ka so ŋɔ n ni ku yi fishee na nyaaŋa di yi ya a yi fishee na nyaaŋa eh a daa cheki din ti so a ŋahim ka wala bawla a nya tiba ku piɛlli eh Oi! A chɛ ka suhupaligi yaɣis a ŋmani ŋɔ maa. Suhupaligi yi yaɣi nyɛli. Nyɛmiya wumma. Eh? To din nyɛ shɛm Duba. Duba. Awumiya n zo maa ayo piligu naba yɛtɔɣili yim naba ayo bi kali hali na kali yi. Yi dee be nayili ka ka a noli ŋɔ bi maha, to a mi yɛn nyɛ n-di di wuma pam. A ni na niŋ shɛm maa, that's good. Gafara. Yɛrima. Gafara. Yɛrima, yɛrima. Yɛrima, a ʒiɛla kom maa. Eh, lala. Yɛrima. To. Na, Naawuni deei suhu. Na. Na, na. Yiŋ be wula? Na, Na. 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 Tiya, m ba man tim bila m-baŋ ma. Man Ahmed. Ka so be yiŋ ŋɔ ka bi mi a. Ka so m-baŋ a. Ti daba ayi. Na. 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 Oi, a da gɔri. Na. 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 Yɛlimaŋli m ba man tim shiri baŋ ma. M ba man tim Naawuni deei suhigu. Ami. Ni kana maa, alaafee ka n kana maa. Ni daa yi n gɔrim maa kuna, ka m ba ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli doli ma, dini n-nyɛ ni m bo m paɣa, m bo m paɣa, m bo m paɣa. Di dama ni be gɔrim maa polo maa, m mini ban daa be yiŋ ŋɔ zaaha, bɛ zaaha n-ti yɛn kuna maa, bɛ zaa malila paɣaba. Yɛlimaŋli n-yɛli. Ka ni di bi tu ni man gba ʒiya lala. Yɛlimaŋli. To zunzuŋɔ mi m ba man tim di pa ni a suhu nya m bɔri paɣ so, a ni tooi chaŋ ti gbaai yiriŋ n-niŋ amiliya. To din nyɛ Naawuni daa niŋ o yiko ka nyɛ bipuɣimbil so, yɛlimaŋli bipuɣimbil maa ŋuna n-suhu daa gbaag o, ka o mi lee ku mali ma ŋmɛri tihi, o bi ʒe ma dɛde. To n vihigu puuni ni dolidolli ka bɛ ti yɛn ni a dapali sagani be o ni. To, yɛlimaŋli m ba Matim, m mi suhu ni ga bia maa ti paai paari shɛli maa. Di yi ku pali bia maa ka n nya, m bi tɛhi ni dunia yili ma suhu lan gbaai paɣ so yaha. Di zuɣu ka n kana ni n ti paagi a ni a zaŋ a ninkurilim n-kpe di ni ka ti nya. Bia ŋɔ sani m-bala. Fusheena. Yɛlimaŋli yɛra, a nyɛ bia maa yaa, wa ba alahichi bi kali. Wa daa zaŋla bia maa lo sagana alikauli. Lala alikauli shɛli wa ni zaŋ o lo maa yaa, sokam ŋun ni tooi yiɣisi li, alizini bee ninsala. Di nir n-kani ŋun ni tooi yiɣisi lala alikauli maa. M ba Manti, n gba ni kana ŋɔ maa, n gba kamina ni n ti lo a alikauli. Ka alikauli maa nyɛla n gba yɛn niŋ a la aliheri ka a mali hal ti yi dunia yili, ka a mini fara ka di chɛbisi taba. A mi ka m ba nyɛla naa bee ka lan? N yiko lan saɣiya ka n chɛ ka m ba nyɛ nabil taa, ka a kpalim diri nam yuli ka bi lan diri a suuna yuli ŋɔ maa. Dinzuɣu lihi n dini. Maliya. Naam papa. Alaafee ka n bola maa. N bolami na ni a ti di shɛhira. Sagani. M ba. M ba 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 n daa ti tari ma. Ni bɛ yiŋɔ ŋɔ n bi kpɛri yɛla ni. So bi mi din nyɛ ma. Ka a chaŋ ti kpɛri yɛtɔɣ shɛli ni maa, di niŋ kamaata. Kuŋ mila o saɣidirili. Dirigu nti pa shɛli la, din ka kuŋ dira, amaa bɛ yi zaŋ saɣim na ti zali, ka dirigu ka di zuɣu, kuŋ yɛn baŋmi ni ka o saɣi dirili m-bala, dama o ni ŋɔ maa di ku tooi ŋmaai saɣim. A wumya ni naa bia o bɔri bini ka a gba chaŋ ti bɔri li, di niŋ kamaata. Fishiana ka n yɛri maa. M ba, ma, ma mi tin pili shɛm. M mini o pun benimi hal ka o ti kana ti kpɛr o yɛltɔɣa ni ka a ni ti kpuɣi yɛltɔɣa ŋɔ shɛm ŋɔ m-ba. Ee, ni mi maa, kaman daa yɛn sɔŋ a ka a bo o. Maŋmaŋ daa yɛn sɔŋ a bɛ o. Yɛla maa mi ni kana ti paai shɛm maa, iin, n nuu la ka di puuni. Yi ni ʒiya ŋɔ maa, yi malila ba pahi n zuɣu. Yi ka ba pahi n zuɣu, man ku nyɛ yi ba. Naa bia ku tooi bɔri bini ka a gba lahi bɔri li. N ba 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 n daa ti tari ma. Ni yɛla shɛm m-bala. N chɛfiri so bi wumdi n damdi yiŋɔ. N yɛla ŋɔ maa ka a yi zaɣisi ka kpe di puuni yɛtɔɣ shɛli ti doli di nyaaŋa n nuu kani. A wumya? A yi daa m-be yiŋa? O chaŋla m ba Alasan yiŋa, amire, o daa amire maa ni ka o chaŋ. N gba yɛn chaŋ li mi gba. Ee, yi ku yiɣisi kpe ŋɔ n-dee. Yɛn chaŋ li mi. A wumya bɛ o? Bim beni m-bala. Oi, m ba. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti man ku tooi wurim li. Alikauli nyɛli ka bɛ gbaali ti ti man ku tooi yiɣisi li. N yuri a Fuseena, a kɔŋko yurilim kuri ma ni. M ba piri yɛla yɛtɔɣa maa, di niŋ ma lahiʒibisi. Ka ŋun daa yɛla ni kam ka o yɛn niŋ ka Fusena lɛbi a paɣa, o ni niŋ li maa. Maliya, a yɛlimi ka chɛ din niŋ ma lahiʒibisi pam n-gari nyini ni nya li shɛm maa. Domin m ba pira ŋun daa mali nia shɛli M mini Fusheena yɛltɔɣa ŋɔ ni di bara. Bɛ mi pari daa kuli ʒimi ni kam ka o yɛn niŋ ka Fusheena lɛbi m paɣa o niŋ li. M ba piri fiila puni hali vuhirigu yi chirisi m mini Fusheena, ŋuni m ba piri nyɛla ŋun ni tooi di o nyɛvili. Zuŋɔ m ba piri ni ti boli ti di fiila shɛli maa, man birimmi zaa. M bi lahi mi ni gbaari yɛltɔɣili maa shɛm. M ba piri yɛltɔɣa maa n-dihi tabili ni yɛltɔɣ shɛli be di ni. To amaa n ni bɔri ni a baŋ shɛm, salinim yɛn niŋla bɛ dini ka chɛ Naawuni dini, ka bɔri ni m ba piri baŋ ni kpakpali kpibu gba vakaɣila ŋumsir o. Di zuɣu man ni kul nya shɛm, nyin labimi yiŋa ni baŋ ni yɛn gbaai yɛtɔɣili maa shɛm. Ami, ami. A chaŋ ni n kɔhi yi dali. A yɛ ti ʒini ʒi shɛli ŋɔ maa sababu n ni ʒi ŋɔ maa pa shɛli a yɛ a bɔbi Ŋun nyɛ zuliya la, zuliya maa, ŋun nyɛ ka o di zuɣu sabo bia n-chaŋ ti ʒini ŋɔ maa, m bɔri ni a tila a ba go. Ka ti yɛli ni ti laɣim zama shee ka ti a lahi tiri ka wum binshɛli din kana ni ka. Gawula naa bee so. Amin. Yɛlimaŋli mi ni nyini yɛrimi yɛltɔɣa kam wumdi. To amaa zuŋɔ yɛltɔɣa maa yi zaɣisi li nyɛ di chɛ ka di niŋ alahiziba. Domin laɣifu sheeni maa, n di minila m mini o biɛhigu kpaŋsibu zuɣu pii ʒini ka boli ma ŋɔ maa. Amaa di ti nyɛla yi ŋɔ yɛlli ka taɣi paɣ so maa, man bi mi bipuɣimbil so m mi bi mi paɣ so m-pahila Fusheena. Fusheena n-nyɛ bi so ni mi ŋuni mi ka m bɔri ni n zaŋ leegi m paɣa la kaman yɛri ŋɔ maa. Ka ti lee a yɛri ti tab, Bɔɣi. Sama, yɛn bɔhi a, a ni tooi dɔɣi a ba? Aai. To man dɔɣi mani m-mi binshɛɣu din be. To ni zuŋɔ ti ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yi zaɣisi li, sama di maa. Ka chi naɣ bee suhu ka lala. Ka wula? Dagbaŋ kpamiya ni di gɔrigu kpɛm o ba. Nyini maŋmaŋ ni naa mi ni kaman n goya pam. Yi samban polo nti niŋ daba ayi ka kuma. Dinzuɣu ni chaŋ samban polo nti nya binshɛɣu ni baŋsim shɛli ni nya maa ni kuna nti nya Fuseena maa. Fuseena n-nyɛ bipuɣimbil so ni yɛn zaŋ tabili m maŋa ka nyɛ ka n tooni chandi ka di chaŋ viɛnyɛla. Dinzuɣu a ni yɛli ni yi ŋɔ yɛli ni ka doli sundiya ŋɔ maa, Fuseena ni mali binyɛr shɛŋa o puuni di ka sundiya ni. Dinzuɣu sariki lihi n dini. Sarati Naawuni ni so. Amin. Yɛltɔɣa maa yɛli ti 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 ni zaŋ li paai duu ti niŋ ti n-ti ʒini n-tɛha zuɣu ka ti To a nyɛ ni chɛ kambi kɔɣili ka be o samari maa. O kɔbili mi ka dimbɔŋɔ zaa niŋ maa domin a mi yɛtɔɣa ŋɔ di chaŋ shɛli ka mi ni mali suhusaɣiŋgu shɛli yɛtɔɣa maa puuni. Ka sani nyɛ a di puuni paɣa mini o bia ka bɛ tooi bol o na ti zaŋ o ʒili n-yɛl o, A ba suhusaɣiŋya pam a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, dinzuɣu dam o zuɣu ti ma. Saɣiti a ba ka a zaɣisi ka gba kul du n-tam o yɛtɔɣa maa zuɣu. Di ŋmana. Naa, n suhuri ni. To. Di maali. Mata. Naa ni yɛli shɛm maa. N tɔɣisi ti a bia maa. Ka o saɣi naa ni bɔri shɛm maa. Ai, Mata zani ni maa. Saɣi. Zani ni maa. Ka o nyɛ bia chaŋ tooni. Ka o nyɛ bia chaŋ tooni. Naa. Ŋuni n-yɛli ni naa nyɛ bia chaŋ tooni? Ka a bi wum naa ni yɛli maa. Ni lala amiliya ŋɔ yi bi lu, di ni tooi ti o nyɛvuli. Bee bi tumdi kaari ni. Samani ni cho fu shɛla o ba, wummi fu sena ni tana ti Dagbaŋ ka yuli fu, wa nyɛ zuliya. Wa jo. Zuɣu biɛm muɣisima. Wa jo n-je ka tim, wa jo zuɣu jo daɣu. Nyini m ba wulana, a ni a ti niŋ shɛli m mali kpe na yili ŋɔ maa, m ba yɛli m bia maa, wa dimi n-nya. M ba paani! M ba paani! Ka tani yi maa o ku lihi maa ni o ku lihi maa ni ka N chɛ ka muɣisa. Ha? Di saŋa n daa. Chɛ ka muɣisa. To amaa yi yi yɛla binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, daɣiri sabi bɔri ni bɛ zaŋ yɛltɔɣ shɛli na ti sɔŋ a bee n-ti a ni a zaŋ li ti sɔŋ n duu ŋɔ, a ni tooi naai gu ka di. Naa zo, bɛ ni tɔɣi yɛltɔɣa maa paai ʒiya maa, nyin kpɛma ku yihi siɣim zaa. Bɛ ni tɔɣila ka yi gahi ŋmɛ bɛ zuɣu zaa. M ba wula, ka m ma paɣa so mi ti daŋ ya shɛm maa, a mali ya yɛli shɛm. Naawuni ti paɣiya o ni suhu kuna ti zaŋ lahabali shɛli ti ti maa di yuya pam. Naawuni pali li ti. A nyama yili maa. N nyɛ ni kpɛ yɛna kpɛri shɛli ŋɔ maa. Ŋun maraba. Yi nyɛ ni kpɛ yɛna kpɛri shɛli ŋɔ maa. Ha alaafee kpɛbu ka n kpɛ yɛna. N kpɛmina ni n ti baŋsiya ka yi baŋ kadama yi bia maa Yi ba nyaŋ maa baami o ka chɛ ma. A nya yi bia maa o ka ni bɔri paɣ shɛba ni ni bɔri paɣ shɛba o ka bɛ zaa. O mi ka bɛ sifanima. To di zuɣu ka n kana ni n ti yɛli ya. Ni yɛlim o, o yihim o nini ka chɛ ma, o yihim o nini ka chɛ ma, o di chɛ ka n nyar o. Pa n-ko n-nyɛ doo, o mi gbuɣimi ka yi kɔŋ doo mali o tira, tɔ yin chɛmiya barimansi lahi. Bɛ gba ni ʒiya maa pa liɣiri mini deei bingari kɔŋko ka bɛ bɔra. M paɣa suɣulo bɔ yi tiba paɣiba n-deei ahan maa di beni. Di booni ma, di booni ma, a complain ka zaŋna ti tiri a niriba maa. N yɛlima, ya bi yɛlima ni a gbaai ma maŋ ka chɛ ma. Paɣasara lan kpee n-nyɛ ma. A ka ni bɔri paɣa shɛba, a ka bi ni. Di zuɣu m bi bɔri a zuɣu m bi bɔri a biɛɣu ni. N suhu bi gbaag a. Di zuɣu n kanna ti yɛli ba, ya bi gbaai m ba nyaŋ n-lo. Bɛ gbaai ma n-lo ka chɛ ma. Paɣasara lan kpee n-nyɛ ma. Di miri ti ma. A ka ni bɔri paɣa shɛba ni, nyama n zɔri afi. A ka ni bɔri paɣa shɛba ni, di zuɣu yɛlimi o. Di lan chɛ ka n nya, di lan miri ma. Chɛ ka di niŋ a first and last. N ko nyɛ doo. N zuɣu ka Naawuni nama. Never. Boga zama. Boga. Boga. Nabia. An yi an ku ʒiya ku kana ti ya nyin ka nyini yɛn kpee paɣa maa ni shɛm a ka a yɛn niŋdiri shɛm ka bia maa gba ka di mali n ŋɔ maa ka a ka o ni ʒiya ʒiya la. Din ka bɔri ni Naa, a nyɛ ni kuŋ maa na, Dagbamba n-yɛli, Naa Yawdoo yi yɛli yɛltɔɣili, a bi tɛri ti bɔhiri a ba. Domi a daa tim a kpambaliba na n sani, ka n zaŋ yɛltɔɣa ti ba ni bɛ kuna ti ti a. Ni a chɛ a zuu maa ka o bo bipuɣiŋ so ni daa yɛli maa, Naa, n gom puni ni n dooshee ni n vihigu puni, naa, yɛtɔɣa maa, a mali li n-firi tiŋa. Ka n kana ni n ti yɛl a, daadam mi bi tu ni a tooi kuɣa n-zaŋ niŋ a kaŋubira ni. Domi ni ya yɛn zuui di tu ni o kpuɣi Fuseena niŋ a dundɔŋ ni ŋɔ maa, a ni ʒi shɛli ŋɔ maa ka a takahi nyɛ a ni ʒi shɛli ŋɔ, a takahi nyɛla a paagi a ba yili. Domi a na mali tooni chani ni Fuseena mi ni ʒiri ŋmari shɛli bee o ni ʒiri saha shɛli, o ku tooi kpe daadam nuu ni ka di pala a yɛn chaŋla tooni. To di zuɣu naa n kamina ni nti yɛl a alikauli din nyɛla m min a yi gbaai li ka a na be a nyɛvili ni din nyɛ di palibu. To amaa a lahi ka ŋuna alikauli maa gba palibu lahi kani. Domi Dagbamba yɛliya ni tuubu di sɔŋ la chani di mi nyɛmi di yi niŋ ka a bi lu di ŋuna tuubu ni sɔŋ chani amaa a yi lu ŋuna di ku tooi sɔŋ li. To zuɣu n kamina ni nti yɛl a Ni a kpaŋ maa maŋa, eh, ka a chɛ a zuu ka o bo fuseena. Yaba, a yɛtɔɣa maa viɛla, di viɛli pam. Yɛlimaŋli n-daa tim na, a mi daa yɛli yɛtɔɣa na ka ti yɛli. Amaa m bɔrimi ni n yɛli n yaba, a yɛtɔɣa maa puuni yɛtɔɣ shɛŋa yina di viɛli pam, dama a yɛliya ni di tuya n ʒii ŋɔ puuni ka ni m paai m ba yili. Hali n-nyɛ li. To amaa n yaba n yɛn yɛl a mi, n ni zali alikauli shɛli ŋɔ maa. N yɛn pali li mi. Lala alikauli maa n yɛn pali li mi. Bɔzuɣu ka n yɛli lala? Di tumi ka nir di a wahala ka a chɛ ka o baŋ ni o di a wahala, ka a ni dɔɣi so n-nyɛ ŋun diri a wahala. N yi yuli bia maa ni di n wahala shɛli Ka n zali zaligu shɛli ŋɔ maa, ka ti yɛn yiɣisi zaligu maa, n yab doo bi niŋ li, m ba bi niŋ li, ka man ti yɛn niŋ li. Naa Bi tɛhi. Baŋmi ni taanchili. Di pɔbirila tooni, di bi pɔbiri nyɔɣu ni. N yaba, n ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, m bɔrimi ni a labina. Domin lala bipuɣimbila maa o ba bee bia maa hankali ni bɔri so maa, yɛlimaŋli ka m mi ʒiya ni ʒiɛ palli maa, o ba daa gbaai ma alikauli ni hal o yi kani o kalinsi nyaaŋa, man pali ma alikauli maa zuɣu. N naa, m bɔrimi ni m bɔhi Zuɣu ka a dii yɛn niŋ zamba bee nyin maŋ ka a yɛn niŋ zamba? Domin n neeri a nini yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bɔrimi ni n yɛli ya yi chɛɣu zuɣu bɔfisi na kpɛhi a dundɔŋ ŋɔ ni, a ni nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn tirisi ka zuɣu maŋmaŋa ka o tom nya yuli m-pa o yu shɛli zuɣu n-pun mali o maa. Di zuɣu zuɣu zamba lan nyɛla nyini. To amaa m bɔri ni n yɛl a nya a ni yɛl alikauli shɛli ni a ku yiɣisi li ŋɔ maa. Naa, a bi yiɣisi li, man ni yiɣisi li. Zuɣu yɛn bola ficheena ka n nya binshɛɣu din yɛn niŋ ya ŋɔ. Ti a yɛli yɛtɔɣa n ni nini, to amaa yɛla maa pun gabi. Eh? Ti gabiya. Wula tooi niŋ. Ti gabiya o ni gabigili. Ti bi gabi o ni gabigili. To a mi ku tooi gabigili. Ni gabigili. A ku gabigili. Ni gabigili naa. A ku gabigili. Ni gabigili. Mani yɛla, mani zali zaligu maa, yi mi ku tooi gabigi. Din gabigi. Ku ti ku tooi. Din gabigi. Ku tooi. Din gabigi. O yɛba. Ka zali zaligu ka a yiɣisi li. Eh? Dabba zaligu n-beni ka n ku tooi yiɣisi li. To m bɔrimi ni n yɛli naa, eh? Yɛn yɛlimi ka a kul lihiri ti ku ʒiya ŋɔ, a nya zuŋɔ zaŋ chaŋ wuntaŋ ni o lua, eh? Yɛn gabigi yɛlli maa n-nya binshɛɣu ni yɛn niŋ. Di ku niŋ. Din niŋ. Di ku gabigi. Din gabigi. Alikauli maa, di ku tooi mani n-ku yiɣisi li. Ka yurilim ni din yiɣisi. Ka yurilim ni. Ka yurilim ni. Yiɣisim li ka nya. To. A bi yiɣisi li ka nyin su ka ba. Ai! Din lee maa mi yɛltɔɣa. Wuntaŋ ni o lua din yiɣisimi. Yɛltɔɣa maa ŋun dee yi bi yiɣisi wuntaŋ ni o lua, din ku ʒi zuŋɔ dabisi shɛli ŋɔ, ka yɛltɔɣa maa bi yiɣisi, eh, man zu gaba mani, man ŋme yɔɣu, man zu gaba ni chɛ tim. Domi n bi baŋ ni nir ni dɔɣi bia ka o zambala nya o tiŋ naa zuu zambala nya zuu o zambala nya zuŋ o zambala nya biɛɣuni yɛltɔɣa maa yɛn yiɣisirimi nya ŋun yɛn bɔhi. Tɔ! A yiɣisiri ka ti nya ka naɣila kpiimba maa mini kpina zaa zu gaba, ka naɣila mina n-su ya ŋɔ. Dindee yi niŋ ka mani n-su ya ŋɔ, ka pala mina a ni ŋme nyo shɛli ŋɔ maa, a ni ti vi, ka naɣila kpim maa kpila zaa ka di baani. Ka gɔri nyimbila ma daŋa karisira ka daɣila nyini gbaŋ ku pɔti ka pɔti a yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni naa ku che burɔsɔmɛt tima maa bee o? Fiila baɣa dirila di nyɛri ma n-taɣiri ma zaanda ka sagani ti mi ni kaman a burɔsɔmɛt maa n suhu bɔr o mi. Man suhu bi yu o, man na ʒi mi burɔsɔmɛt so man suhu ni. Wula? Di taɣiri ma n-zaanda ka di ŋmanila kamani m bɔrila a burɔsɔmɛt maa. Bɔ lee ku nyɛ o? Bɔ n-ku nyɛ Sɔmɛd maa? Sagani n-nyɛ man takahi. Ŋuni ka m paɣa yɛn taɣi ma zali ni o yɛli ma o zuɣu ka di yɛn zabi ma? Sɔmɛd maa, man bi nya o ka o nyɛ so. Nyini n-nya o ka o nyɛ a suhu ni bɔri so maa. Man so zaŋmi chaŋ ti gbaai Sagani. Lala. Sɔmɛd so a ni nyari ma n-taɣiri ma zaandi yɛri o yɛtɔɣa ŋɔ maa, o di bɔra ka a taɣiri ma n-zaanda n-yɛri ma o yɛtɔɣa, di di bi zabiri ma. Dama wumya ni o jaa gba nyini n-zɔri dolo. Nyam shee jabila. Ni nyini n-zɔri dolo, ka ti yɛn taɣi ma zali ni a di ma o fiila. A bi mi ni m mali yidana ka o yuli booni Sagani. Sa nyaɣisiri bee sagani man bi mi o. Ka a ti lihi ni man Fusheena ni saɣi n-doli a Samed. Nyini n-kpiri o zuɣu maa, man bi kpiri o zuɣu. Biɛrim din ti ti ma yɛlli, ka chɛ a ni n ʒe n tooni n-diri ma fiila shɛli ŋɔ, a di pɔri pam ni a yɛli ma laa. Doo zuɣu ka a ti yɛri ma laa yɛtɔɣa maa, tɔ amaa ni lee mali shɛli pahi Mali a nya. gbaag, nyama, a ni mali o yiko ni a tooi mali gbaag o, ka o nyɛ a ko dini, nyin mali gbaag o, ka chɛ ma taɣi zali n-diri ma lala, dama a ni taɣiri ma zaandi shɛli ŋɔ maa, a ti yɛn chɛ mi ka sagani nya ka tɛhi ni kamani n suhu ni bɔri do so ka a yɛli ŋɔ maa. Ka di nyɛla ŋun sagani maa zuɣu kaman ŋuni n-nyɛ man ni bɔri so ka a Samed. So n-yɛn yɛl a mi, Maai ni a naŋgban dirimi ka piliŋ. Din dahin shɛli ka m bi lahi bɔri ni m nya a mini Bro Samed yin chana. N yi ti lahi nya a mini o, n yɛn bu a mi. To dama a yɛliya ni o bi laɣira, ka daa ŋmir o mi ʒiri ka o kɔŋ a biɛhigu ni yi be o. Eh? A ni ku lihi ma o ni Kaman tooi a di ku bindirigu. diri a fiila maa yɛtɔɣa di kuri ma mi lari. Ni saɣi zaŋ m maŋa nti maɣisi a Brasomed maa. So ka a lee nya n-zali ka yɛri ma laa maa, bɛ a gba Ni yaa. saɣi zaŋ m maŋa nti maɣisi a Brasomed maa. Lihim ma ka lihi sagani, a bi nya ka ti nindoo ka di ŋmani taba. A nya ka m mini Samed ka ti nindoo ŋmani taba. Kom yi dira, mo biɛɣu kam ni ti ma a ninni. Ka chɛ a di pɔri ni a zani n tooni n-di ma fiila shɛli a ni diri ŋɔ maa, amaa di bi niŋ bo zuɣu. Nyama m bɔri ni n yɛla, chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ni a bahigu, ka a ti lan nya man Fishee na n-taɣi ma zali ni a yɛli ma Samed maa yɛtɔɣa. Dindali ka a yɛn baŋ ni man Fishee na m-bi deeri boli yoli. Dindali yɛn kpahila tapaɣ shɛli ka a gbihira ka wumdi di kumsi. Zalla ku dura na ma bia ŋɔ ku bu ma maa n bi kuhi mi ni o yɛn kpahi ma tapaɣa ka tom chaŋ ka chɛ ma gba tɔŋ bi guura amaa o gbaara ti yuundi lala dabisili maa naa bia ŋɔ ku yɛn bumi ku bu saɣim o ni nyam shee nyɛla ni o ni chɛ ka n chani chani ni su ni nyɛ o ka n hankali zuɣu ka chɛ ba Naawuni ni labi baŋ saha ka a kpɛri mana ni ni yɛha. Ku chaŋ bɔri yomyom maa ka shɛli a mi di Fuseena ŋmɛli ma baŋ na ni o kanna. Paka paka. Di zuɣu ka yɛli yi ti rashi ma n chaŋ ti gbaai ma a mi di tuuli ti nyɛla paɣa so ŋun mali gbuna ni luɣa. Hai. Ah. Aya man pun ya ye ye Fuseena ti ku zaŋ suɣulo ti nya o. A nya nimaani. N daa pun bi ya. Man ni ku ʒiya ka n foon ti kum ka n kpuɣi lihi ka di nyɛ man wa di yaa daa pun yɛli yɛlli o. Ai bɔga man daa ye ti ku zaŋ suɣulo ti nya. Ai n daa ti zaŋ suɣulo ti nya o. Naawuni gaafara. Mɛ du tu ka o ti yɛn paana ka ka kpaŋ ŋuniya. Ŋuniya. Ai. To a mi ni yiŋɔ zaa mi di pa n ba yahaya. Ehe di yɛn shaa kpaŋ. Ka baŋ ni kpaŋ m ba. Zo pa kam ŋun wo. O ku taba ya. gɛli soya ka o yɛn mali fuseena ka n ka o yɛn mali fuseena ka n leei ka di pa ŋɔ mali kai mɛ ti di jɛŋ maa dina leei kpuɣi mali na. Ti di kuli zaŋ o lɔhi loori maa ni. N poya bɔga chɛndi ku yɛli shɛli a kpaŋsi li a ku chɛla ka m mini a doya ka chɛ kamani nyaɣisi n dimdi a nyaɣisi pam. Ni kura a bɛn gba ŋɔ ai a ka saha ka saha ŋɔ amaa ya maa n ba ya o shia pam an baŋ ni o deei. Hello. Fuze. Akana. Akatama, nene determine. Kpɛmna, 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 kpɛmna. Kpɛmna. Oh yeah. So is that brother? All right. Oi, sweetie. Oi. Kawai ka lihi ma la, a ni be niŋ ba wari ka n gba. Nyini bɔ ka a bɔri? N kana a sani. Ha, nyini kɔri maa bee fuseena? Mani. Ayi. A taɣila bee fuseena? How dare you? Eh? N ti bɔrigu. Nyama, m mi ni a di chɛ ka n yɛra, bɔ ka a bɔri n sani? A ni bɔri shɛli n sani dini n-nyɛ dini? N suhu gbaaga. Ka mi suhu bi gbaaga. A suhu ku tooi bi gbaai ma, m mi suhu gbaaga. Fɔɔsi n-nyɛ li. A yɛn mirisi ma mi ni n yuua? Eh? A yɛn mirisi ma mi ni n yuua? N yɛla suhu bi bɔra, n jaa ni bɔri so maa fuse ka bɔra. Ka naan chaŋ ti deei m be kooliri ma ka yɛli ni nyini n-nyɛ Fuseena, nyini n-nyɛ Fuseena. Eei wato a yi yɛli ni nyini n-nyɛ Fuseena ŋuna ni saɣita. A noo ni baŋ pa ni pa nyini n-nyɛ Fuseena maa, a tɛhi ni ni lahi saɣi. To mira, di miri ti ma. Di pa lahi nyɛ case. Alikauli din daa yi ti yiɣisi dahin shɛli, to jilin shɛli din daa be alikauli maa sunsuuni la, yi miriya ka yi lahi bɔhiri di yɛla. Ŋɔ di nyɛla lahibali ka ti yɛn tuɣi. Suɣulo Sakora Production daa pun yihi sinii ŋɔ part 1 and 2 na, di saha ka n daa ti a lahibali ŋɔ ka boli li Naazuu. To pumpɔŋɔ Naazuu part 3 and 4 m-bɔŋɔ. A ni daa nya yɛlli ŋɔ ni chaŋ shɛm part 1 and 2 puni la, maa bi lihi part 3 and 4 ŋɔ. Ti ŋuna a bi nya binshɛli. Tiŋ naa di bɔri alikauli ŋɔ balibu, ka mi lahi bɔri ni o niŋ o bidibigi ŋɔ yubu ti o. Amaa teemi ni birigu ni zom dahin shɛli, dindali ka o buɣisibu gba naara. Naazuu, part 3 and 4. A yi jɛndi Fushina, na bi so ka bɛ ni taɣidira zaashee ka ni nyini. O ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa, di di ku saɣi ni a chaŋ ti niŋ gba delete o dunia ka ti ku o. Nyin tarim ku tooi mo naa, dama naa bia m-bala, ka o laɣiri paɣa ka a gba laɣir o. Ka bɛ ti zaŋ laɣiri n-yɔhim ma. Ni a yi yɛla ni ka a deei li. Di tam ni m ba gba daa nyɛla bundana. A bi mi ni dini ka kpahi nima bɛ yi ku ŋme ʒiɛm bahi a zuɣu, ka a wo ʒiɛm maa di gari ni a paɣi kpe doo naa sani. Duuma Naawuni nyin deegi m baaba ka chɛ ma dunia ŋɔ, ka zaŋ n yurani n-lɛbi m ba ka o tabiri ma dunia ŋɔ. N Duuma. Bɔ ka n niŋ? Naazuu part 3 and 4. Buka bɔri niriba. N yɛla sumbu bɔra n cha ni bɔri so nyɛ Fuseena. Kɔhimi naazuu part 3 and 4 ŋɔ yɛla a ni mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii luɣili kam. Ban bɔrili saali chaŋ Suɣulo Sakora Productions sani, Lamanshɛɣu pali daa maa zuɣu, o shitɔɣu maa ka a yɛn yaɣi ka naan paai Radio Justice. Alahaji Saɣiri Gungɔŋ sani di beni, Haji Jumai sani di beni, Zaan Suma Production di beni, Naazuu part 3 and 4. Musulo, Fusena, Musulo. Mpala ninvuɣ biɛɣu dunia ŋɔ yɛn yi a nyaaŋa. Niŋ musulo, Fusena, niŋ musulo. Mpala ninvuɣ galiŋ dunia ŋɔ yɛn yi a nyaaŋa. Dunia ŋɔ man bi nya paɣ so m-pala Fusena n-yura. Dunia ŋɔ man bi nya paɣ so m-pala Fusena n-yura. A yurilim kurima ni, a yurilim zuɣu ka m be. A yurilim kurima ni.